Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Рахизфарсы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт бабӕрӕг кодта хъӕутӕ Беслӕн ӕмӕ Ольгинскӕ. Сӕ риссаг фарстатӕ адӕм бӕрнон кусджыты рӕгъмӕ рахастой. Уыдоны хсӕн фылдӕр ӕхсӕнадон уагӕвӕрды къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕхсӕнадон бынӕтты уавӕр ӕмӕ транспортон фӕтк. Уӕдӕ хи фарстатӕн дӕр Битарты Вячеслав дзуапп радта. Цӕрджытимӕ фембӕлд архайдта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр ма радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Беслӕны цӕрджытӕм бирӕ риссаг фарстатӕ разынд. Гагарины уынджы кӕлӕддзаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, программӕмӕ гӕсгӕ аст корпусӕй ног хӕдзӕрттӕм ивын куы райдыдтой, уӕд алы фатерӕн дӕр аргъ скодтой иу милуан сомы бӕрц. Уыимӕ адӕм разы не сты. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй цӕрынӕн цы фатер сбӕзза, ахӕм балхӕнӕн нӕй. Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Беркъаты Константин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хъуыддагмӕ ныртӕккӕ кӕсынц тӕрхондоны. До того, как сделали акт, им администрация выделила деньги, там 15-14, они сделали эти квартиры ремонт, но, естественно, они не хотят больше выселяться туда, просят деньги, но столько, сколько они просят, естественно, администрация не может заплатить. Выход из ситуации дома надо сносить из-за того, что вот денег в бюджете особо нету, они пока вот находятся так, и люди самовольно из Дигоры, из других районов позаселялись. Беслӕны цыппӕрӕм скъоламӕ къахвӕндаг нӕй. Уыимӕ ма дзы фистӕгцӕуджытӕм фӕндаг ахизӕнтӕ дӕр нӕй. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн уый тӕссаг у. Рахизфарсы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан куыд загъта, афтӕмӕй къахвӕндаг ӕмӕ ахизӕн дӕр уалдзӕгмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой. Беслӕны фӕзы уавӕр дӕр зӕрдӕхсаинаг у. В нашем районе парк был самый лучший. Из города сюда даже приезжали. Фӕлӕ дзы фезмӕлӕн дӕр нӕй. Одни какие-то полуразрушенные качели. Я не буду, ну, не могу точно утверждать, но говорят, что это в частных руках, там кто-то что-то облагородили. Невозможно у нас в парке детей покатать или куда-то отвезти, что-то показать им. Приходится во Владикавказ возить их. Битарты Вячеслав бахӕс кодта фӕзмӕ базилын ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн Беслӕны бюджетмӕ бахӕссын ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ. Уый фӕстӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ профилон министртӕ абалц кодтой Ольгинскӕмӕ. Уым дӕр адӕм Битарты Вячеславимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнынмӕ ӕрбамбырд сты культурӕйы хӕдзары. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзары хъарм нӕй, уыимӕ ма у цалцӕггӕнинаг дӕр. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрусӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта 2002 фыццӕгӕм азмӕ хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кӕнын фӕрӕзтӕ. Хъӕуы уынгты рухс кӕй нӕй, уый фӕдыл дӕр адӕм тыхсынц. Наукты изӕрыгон кӕстӕрутӕй наукты мидӕг ацӕуӕн нӕй. Нӕ сывӕллӕттӕ чи рцӕуы аст сахатыл, фараст сахатыл, мӕ иу уынджы мидӕг дӕр нӕм цвет нӕй. Нӕ уынгтӕ къӕвдайы фӕстӕ сты иууылдӕр цъымаратӕ. Ӕмӕ зӕгъын, бирӕ нӕ цӕрын, уыйбӕрц хъӕуы нӕ зонын. Единственное, мӕнӕ астӕуккаг уынг у светимӕ, иннӕ уынгтӕ сты ӕнӕ светӕй. Хъӕуы администрацимӕ уынгты рухсы телтӕ ауадзынӕн фаг фӕрӕзтӕ нӕй. Уӕдӕ адӕмы бон дӕр нӕу сӕхи хъарутӕй уый саразын. Битарты Вячеслав хъӕуы ӕмӕ районы администрацийӕн бабар кодта сбӕрӕг кӕнын, цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, уый. Стӕй хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрады бон у 2 милуан сомы хъӕуӕн рахай кӕнын ацы хъуыддагӕн. Дыууынӕм январы онг администраци ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ куы бацӕттӕ кӕна, уӕд. Тыхсынц ма адӕм Ольгинскӕйӕ Беслӕнмӕ комкоммӕ транспортон бастдзинад кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Фарстайӕн дзуапп радта профилон министр Хайдарбек Бутов. Я согласен, мы с главой села уже встречались, и в течение следующей недели мы сделаем график такой, какой нужен селу Ольгинское Беслан. Рахизфарсы районы ӕмткӕй райсгӕйӕ бирӕ райхалинаг фарстатӕ разынд. Ахӕм ӕмбырдты руаджы та сӕ рабӕрӕг кӕнын ӕнцондӕр у, стӕй бирӕтыл дзы бынаты бакусын. Цӕмӕй уыцы дзырдтытӕй рацӕуа хъуыддаг, уый тыххӕй хъӕудзӕнис ӕртӕккӕ мӕнӕ хъӕуыхицау азилын, цы фарстатӕ зӕрдӕ сӕвӕрдтам абон, уыдон цӕмӕй хӕст цӕуой, ууыл. Мӕ сӕ зӕрдыл дарын хъӕудзӕни. Уый тыххӕй мӕ фарстатӕ тынг бирӕ республикӕйы загътон. Алы областы дӕр ахӕм уавӕр. Ӕмӕ цы ныфстӕ сӕвӕрдтам, уыдоныл иумӕ куы нӕ бакусӕм, уӕд конд не рцӕудзысты. Ӕхсӕнадон къуылымпыдзинӕдтӕй уӕлдай ма ӕмбырды фӕстӕ адӕмы бон уыд сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстатыл дӕр ӕрныхас кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.